Eylon Levy, portavoz del gobierno israelí. Muy buenos días. Muy buenos días, gracias por invitarme a esta entrevista. ¿Cuál es la situación, cuál es el momento para esa liberación de rehenes? Se está hablando desde Estados Unidos, se está hablando también desde Qatar, de la cercanía de un acuerdo que lleve a una pausa de 5 días y también a la liberación de rehenes. Me voy a explicar en inglés para que me entiendan. Look, there are sensitive negotiations that are taking place. Human lives hang in the balance, and so I can't comment. We, of course, want to bring back our 240 hostages. We are demanding their return. There are children there. There is a 10-month-old baby who has been held for 46 days now by Hamás. There is a 3-year-old girl whose father was murdered in front of her eyes. She's terrified, and we want to bring her home. Of course, these are very sensitive negotiations, and I think the less I say on TV, the better, and hopefully we will have good news. ¿Podría haber una tregua sin la liberación total de rehenes israelíes en manos de Hamás? There will be no temporary pause in the fighting without a massive release of our hostages. That is our demand. We're willing to consider a temporary pause in order to get those hostages out. We're desperate to get our children back. But this war will ultimately end with the total destruction of Hamás. Because on October 7th, Hamás perpetrated the deadliest terror attack in world history after 9/11. They brutally, sadistically murdered 1,200 people, and then they promised to do it again. So this war will end with the return of our hostages and the total destruction of Hamás. That is the only way that all of this can end. Decía anoche John Kirby que sin duda en todo ese movimiento que se está viendo, a una pregunta de un periodista, decía que se usara bien la palabra genocidio y por otro lado que no era la intención de Israel borrar del mapa Gaza. ¿Cuál es la intención de Israel una vez que se pueda haber terminado esa guerra contra Hamás en el territorio de Gaza? An act of genocide took place in that war, and that was the October 7th massacre, when Hamas terrorists systematically exterminated whole villages, when they went door to door, rampaging around a music festival, looking to murder as many people as possible. They beheaded people, they burned people alive, they tortured parents in front of their children, children in front of their parents. This was an act of genocide. Now, what Israel is doing in the Gaza Strip is to try to target the monsters who perpetrated that act of genocide. We're going after Hamas terrorists, and we're asking civilians to get out of the way because we don't want them to be hurt. And I'll give you just one example. Yesterday, we discovered an anti-tank missile in a baby's crib. Hamas had been hiding an anti-tank missile in a baby's bed. And I don't think you can find a better illustration of why we are doing our best to get civilians out of harm's way and trying to evacuate them from a war zone so that we can go after the military machine that perpetrated that act of genocide in the October 7th massacre. ¿Cómo valora las palabras de Naciones Unidas alrededor de la posible violación de derechos humanos desde Israel en el ataque a Gaza que hemos visto de Guterres prácticamente desde el inicio de la guerra contra Hamás? You know, the United Nations has not yet condemned Hamas's brutal massacre on October 7th. The United Nations has not yet demanded the immediate, safe and unconditional release of our 240 hostages, including over 30 children. So with all due respect to the United Nations and Mr. Guterres, we take their words with a healthy pinch of salt because we know the extent to which they have been mobilized towards supporting the Palestinian side, towards supporting Hamas in this conflict, and not to supporting the innocent Israeli civilians who were butchered and abducted in that terrible massacre on October 7th. Una última cuestión. Estuvo Borrell hace unos días en Tel Aviv. ¿Cómo ven el apoyo que Europa está dando a Israel en el conflicto, en la guerra contra Hamás? I think Europe has been playing a very important role. The governments that have made clear Israel has not only a right to defend itself, but a duty to defend itself, and that this war must end with the total destruction of Hamas. I'll give you one fantastic example. For a month now, Israel has been saying that Hamas built a command and control center underneath the Shifa hospital. Now, we've already been exposing the concrete evidence, the 10-meter deep tunnel shaft, 55-meter tunnel leading to a blast door underneath the Shifa hospital. And last week, the European Union condemned Hamas's use of hospitals as human shields. The European Union said very clearly, it is a war crime for Hamas to use hospitals and civilians as human shields. And we think that voice from Europe, making it clear what an evil enemy we are fighting against,
that is exploiting hospitals for military purposes is very important, and we hope that that solidarity and that moral clarity will continue in the days ahead. Están preocupados por la posibilidad de una escalada con Hezbollah en el norte. Hemos visto también en los últimos días lo que ha sucedido con esos buques, ese buque secuestrado por los hutis en la zona de Yemen. ¿Creen que se está reduciendo la tensión o que todavía hay opción de que haya una escalada alrededor de otros grupos financiados por Irán? Of course, we know that when Hamas launched the October 7th massacre, it was hoping to drag Israel into a regional war. And it was hoping to provoke Hezbollah in Lebanon and the Houthis in Yemen and all the other Iranian terrorist groups in the region to start a war with Israel. We are trying to contain that. We are trying to focus now on destroying the monsters who perpetrated the October 7th massacre and stopping this conflict from escalating. Now, Hezbollah has been stepping up its aggression against the Israeli people. We've had over 1,000 munitions fired at us in the last month. We've had to evacuate the whole border zone with Lebanon. We have 250,000 internally displaced people in Israel at the moment because it's not safe for them to go back to their houses on the Lebanese border. And our warning to Hezbollah is that it should not think of entering this war. That if it forces us to fight to defend our people, we're ready to fight. We're ready to win, that fire will be met with stronger fire, and that if it drags us into a full-scale war, it will be making the mistake of a lifetime. And that's why it's very important that the United States has sent 2 battle carrier groups into the Middle East to send a very clear message to anyone thinking of entering this war. Don't do it. Muchísimas gracias, Eylon Levy, por acompañarnos esta mañana. Gracias. Muy buen día. Muy buen día. Tenemos 8:41 de la mañana, las claves fundamentales. Dice por un lado el portavoz del gobierno de Israel que esa pausa de la que estamos hablando, que tanto desde Estados Unidos como desde Qatar se pone ya encima de la mesa, no puede llegar sin una devolución total de los rehenes. Es decir, lanza un poquito de agua fría sobre esa fotografía clara en la que parecía ya coger cuerpo, coger calor, la opción de una pausa de 5 días humanitaria, tal y como estaba pidiendo Estados Unidos, dice el portavoz del gobierno de Israel, lo han escuchado en inglés, por eso lo estoy contando ahora en español, que en esa fotografía no puede haber, si no hay una devolución total de los rehenes. El último mensaje, por ejemplo, dice que quienes piensen desde el Líbano, por ejemplo, Hezbollah, de entrar en la guerra, ya tienen una fotografía muy clara donde 2 portaaviones estadounidenses le están diciendo no lo hagas. Dice, contestará Israel con toda la fuerza posible para intentar evitar que haya más que se involucren en la guerra entre Israel y Hamás. Sobre Naciones Unidas pide también una condena de los ataques del 7 de octubre. Sobre la opción de que se estén produciendo violaciones de derecho internacional en los ataques de Israel, dice también el portavoz de Israel que en ese caso lo que se está viendo es una respuesta proporcional sobre lo que hizo Hamás. Y sobre todo, le pide a Naciones Unidas que sea parte imparcial y que condene lo sucedido el 7 de octubre. Sobre la respuesta de cómo se está produciendo también el movimiento de respuesta por Israel, dice, vuelvo a repetir, que era proporcional a lo que se estaba produciendo, a lo que se vivió el 7 de octubre, que fue una auténtica salvajada, un auténtico genocidio. De tal manera que dice que una respuesta está intentando ser lo más proporcional para acabar con Hamás como elemento fundamental. Sobre la ocupación del terreno de Gaza, que lo harán de una manera, o que se hará de una manera, la supervisión de ese terreno para impedir que se vuelva a producir el 7 de octubre, dejando abierta la puerta no a una ocupación tácita del terreno, pero sí a una ocupación colateral del terreno en el que se pueda controlar que no aparezca o que no reviva un Hamás en terreno de Gaza, según dice Israel. Varios gráficos